Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Kebun Binatang Mini Banjarmasin sudah setengah tahun ini kembali dibuka untuk umum. Warga dari berbagai daerah pun mulai ramai berkunjung ke Taman Satwa nang berada di Jalan Jahari Saleh Sultan Adam, Banjarmasin Utara ini. Namun sangat disayangkan sekali kondisi Kebun Binatang Mini Banjarmasin kada tertata dengan baik sejak ditutup untuk umum lantaran pandemi COVID-19. Kebun Binatang Mini Banjarmasin sudah setengah tahun ini kembali dibuka untuk umum. Warga dari berbagai daerah pun mulai ramai berkunjung ke Taman Satwa yang berada di Jalan Jahari Saleh, Sultan Adam, Banjarmasin Utara ini. Namun sangat disayangkan sekali, kondisi Kebun Binatang Mini Banjarmasin kada tertata dengan baik sejak ditutup untuk umum lantaran pandemi COVID-19. Kepala DKP 3 Banjarmasin Mahmud wayah ditakuni Prima TV tengah hari Senin, 16 Januari 2023, mengaku kekurangan petugas untuk melakukan pembenahan lantaran jumlah petugas nang ada hanya 11 urang, sehingga kada mungkin harus melakukan berbagai tugas nang ada di Kebun Binatang Mini Banjarmasin, mulai dari membersihkan kandang, memberi makan satwa, maupun membenahi nang lainnya. Sedangkan kendala kada bisa menambah jumlah petugas menurut Mahmud lantaran petugas nang ada ini statusnya masih tenaga kontrak atau honorer. Sementara tenaga kontrak atau honorer menurut kabar handak dihapus, maka menjadi dilema bagi dinasnya untuk menambah sumber daya manusia. Terpaksa tetap mengoptimalkan wan memberdayakan petugas nang ada untuk penanganan di Kebun Binatang Mini Banjarmasin ini. Mahmud menyatakan, di tahun 2023 ini, Dinas Ketahanan Pangan, Perikanan wan Pertanian Banjarmasin akan merehab Kebun Binatang Mini Banjarmasin secara bertahap, dimulai dengan memasang paving block pada jalan-jalan nang calap, serta menata sarana wan prasarana lainnya. Selain itu, akan menambah koleksi satwa nang kaya sepasang rusa wan burung merak. Jadi kita benahi, Pak, kita benahi, dan untuk anggarannya ada, cuman ya mungkin ya kita benahi aja lah, untuk infrastrukturnya kita benahi. Kemudian juga kita sudah lakukan juga untuk penambahan satwanya juga kita lakukan. Untuk penambahan burung merak lah, mungkin juga nanti akan segeranya kita datang juga dari rusa sambar pasang. Nah, kemudian yang untuk pembenahan di lingkungannya kita benahi juga, Pak, anggaran juga. Yang jelas untuk pemeliharaannya nih, kita benahi, karena kan sambil berjalan mungkin ya, karena untuk pembangunan kan sudah luasannya kan mungkin sudah agak Mentok sudah ya. Cuma tinggal kita memoles-moles aja lah supaya lebih nyaman lah, lebih asri, lebih indah, lebih dari arah ke lingkungannya kan supaya nyaman.